Hari ini kita akan buktikan kekuatan jas hujan yang katanya selangkangannya udah super. Ayo mas, tarik mas. Tarik kuat-kuatnya. Wah, terus. Ayo terus. Wes, nah ini sangat kuat ya selangkangannya. Sudah saya buktikan ditarik. Kenapa kok ini sangat kuat? Karena ini jahitannya segitiga. Jahitannya selangkangannya ini segitiga. Jadi ini jas hujan dari Akula. Kancingnya sudah double, harganya cuma 70.000. Yang mau langsung cek di Keranjang Kuning.